Duarbaguri constituency arlo Diring polling station ke parlo bakring ingti LP school along pini ani anta thanbang inuta ledam delang pupena jok rongara ratum aning ke oi ning ke pung cepaklang. Pirthe ahong klamalong monit manji pulote lo thek vek nangji lapen ke charli abida do vek nangji lapen lo ke charli ahem ke do chot kalisi thanbang sitami do vek nangji. Lason thak taksi lakhaing kora truck Duarbaguri constituency ke parlo Diring polling station bakring ingti LP school along pini ani anta thanbang inuta ledam delang pupena jok rongara ratum aning ke oi ning ke pung kachepaklang. Hada ke doara ratum pen nang ke pachini do na tengke ke damtang ningkan thong ke paprang pen labang soarong au somaratum sitami lo thek nangji pupen school ahem nang pilo. Bon sitami pini ani anta lo ke thanabang inut natta avik. Lasini litum au somaratum ke charli awar sa ke mesen long nangji pusi thanglong terang aratatum herang kia thengno nang pachini dun. Thanbang kavidet pena jok nilitum asomar kapre ka helo adim si school dun nang rongro. Lasinon hejong tet pen appointment ki piatuma phan nang toira bangso school paring thunangji pusi Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Anparta Forest Board Chairman MEC Richard Tokbiatuma phan tuning report. Bom ke la ke apa diri mute thengko terang la pera sengti rong ni lo la pu non to chop ante high school men ke thanglong bakring ti te ko pe joini sini tu phanang ke hang lo la bang sunang te media thengno kar jap ke na tu phan na chuni ri mute tu phan na hana ko theke la lo je ke dam tan kan thong kep ar an so selo la sa school long mane teacher ka bi school ba appointment pe lo kita be school ba grant lo ta teacher ba de lo basi chu ki dam ta chiklo 18 April ani jitu Karbiang Long pen 8:45 dia candidate do tet ke pass tu sela so appointment ki pia long kasi dak thang long bakring tia school tu tame inora teacher na to ve pase tuma council hoya pan ki chuning ri long te tuma CM Dr. Tuliram Ronghang ta chuning ri lo pen il tum Duarbaguri long pen ke chitoi tu ning che thenai MEC Richard Dobi alang li phang tame chuning ti padi krim lo pravjin pen il tum long labang se athang long bakring tia school lo Kachini do na tengke bangso school SSA ahutsi ki kimpon bangso school along development fund seta nang le bom lapen kitchen set water facilities high hui seta do bonda than bang kavedet pena jokra datum aning bi do ko kason lo Pinpur dame Karbiang Long Autonomous Council atum kapre ka sai ka chingthur ke denga son loke charlia hin anat seta jesemet school ahem kim chotchira thanbang ke toy vek ji aphan siding vek nangji dalam marapen arjison rongpar Karbiang Long live